Kidamtang wosik ni pai troxiar ni Samelangso mini stadium along Samelangso Lamding Road KSA Thomson Aro tumpen puthot Arpu Kachelar Amei padupon. Bangso mai ke cari pon Buklia District Committee mai pu birsing tok biya hin pensi mai cari pon. Lason si chunbang ronjon in kia hin pensi aluhi pachinia por en pon. Aluhi man ben kachetong dun KSA tiripi mai pu Thomson rongpi kong chunbang desoy teron lapen tiripi klembang atum chitong dun. Lasor pu kimi kangwai pon along Jidon sarpen mai pu pritom teron chunbang long cari be tumpan si ingwai pon pen pinangan klembang pu bang piar pu cipek pon. Samelangso ben jirsong terang nang kilo berta. Peni nilitum Karbilo Charlie Song Central Committee pen peni da Samelangso hawalong na kohomri kelapahan long peni KSA Buklia District Committee pen chapati uki bonsi da Samelangso along KSA branch da bangso pothot Arpu Kachelar Amei se peni padu pon kasi peni kang vai pon na president ke lapu pritom teron no pen secretary mang ke long chari be alang litum kado be da office long office derial dolo pe member teman dolo si isi bangela lo litum central committee hoi pen kami pini alang litum sonsuria sai do pen pini darlan cheton pen la litum la bangso ar funa ngade tum hai bangge ta ke koro re ode litum Karbilo Charlie Song central committee pen kami alang litum andeng bon ki pamelo ke bangjela alang litum la bangso hawa Samelangso hawa long ka paching thur ji bhan ke paprang dun ji bhan kon anabang alang litum pen da bidisore bang cepat coy bolong po si ningi te dolo itu Karbilo Charlie Song mes kame athe ni to make mange la lo Karbilo Charlie Song ke ili to makhai ke pa phi ho padim long besi le tum ong dung bang ke le tum homli dam pe che tham che mon bang besi kini penang andem ka bachala ri phan ko por ilong se le tum dolo ke dam ta por bes tam non dak stami si ningi te dolo ba non he jong ke pini ke deng pon long abudi dum stame alang le tum bang misen ben la soha war Kachelar pon bang etle mon po bosi ningi te dolo thek ponong lo badat Samelangso locally ke tamana problem do la pete issues do just met ke nil tum non mat ke claim ponji pu mat ke nil tum chingwai belas kami nil tum ni ke mat khado je ladak lo charli o samar pe nan do la tum farman nil tum eson som ya kam claim ponji pu si nil tum mahin kan mat khap no la si nil tum ang chingwai tu si la dang so step dan nil tum deng pon nile mai phu ar pu ke deng long la ke arna mahir jume lo mate si ko pailo pu si nile ning thelo la pente choro lo pu Buklia District amai phu phanta la pente Central Committee pen ke ban mai phu pen chenglok pe na ri sang ho tum aphan stame nile tum mahin pen mate nile jongjung pen stame nile choro pon partik lo kardom